Алатай гьафтеда Нариман Абдулмуталибов Дагъустан Республикадин Правительстводин Председателдин заместителдин къуллугъдал тайинардалай гуьгъуьниз ва муниципальный райондин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Оруджев, райондин имамрин советдин председатель Гьасан Амаханов ва Мергьяматлу инсан фондунин райондин отделенидин кьил Эльмар Яралиев Агъа СтӀалрин хуьре Абдуселимоврин кӀвалер хьайи чкадал хьана. Малум тирвал, хуьруьн агьалидин кӀвалера цӀай 20 лагьай апрелдиз малум тушир себебралди акьуна. Бедбахтвилин завалдик акатай хизандиз хуьруьнвийрикай, МЧС-дин пожарный частуникай еке куьмек хьана. Са гъвечӀи вахтунда лап четин гьалдиз атанвай хизандиз хуьруьнвийри, мукьва-кьилийри ва Инсан фондуни куьмекдин гъил яргъи авуна. Гилибур, гилибур, мелочайбур, гични вири кьейиз тайибур, натяжной потолок. Халди дишан кӀанзава. А так у них здесь где-то около 18-20 тонн яд яни, вон гилиз. Гьакимя и пад гила са чутӀа жеда, цӀай в основном гьана хьана. А так ихьтин гатӀумни хьиз здесь. Къе ихьтин мекьи югъни туш, гила са, ам недавно. А чпиз яшамиш жедай чка авани? Чпиз гила стхаба хавазва инал гила са хьизди, вирида амурла хьизди, дакӀарда гуьзгуь хтуна и кӀвализ экъечӀна хьизди жу гатӀумар кӀан жезва хьизди. КӀанзавайди вуч я, чанда рикӀ туна хьиз, сабурвал гана хьизди, эгечӀна хьизди ама. Душуьш я ма, алат кӀвалахар, гьаман алат я кьадар. Алат хуьдайбур хуьрай. Вири общество дуьз диндал хьайила, вири алат хуьдай. Эхиримжи вахтара гзаф хьанвайбур, и цӀаяр кьунвайбур абур. Авазва атак цӀи мисал пожар тир, ива кьвед лагьайди, са мисал асар има. Фейсуз гзаф ава. Фейсуз почти кьуд-вад кӀвалер хьанвай тир. Чна икӀ лугьузвайди ма, халкьдин патахъай виридахъ галаз чухсагъул лугьуз кӀанзавайди, Нариман Шамсудинович, куь къе атана хьизди, Алат Сабидинович, ну, Гьасан жи, ну, чи Эльмар стха, Даир стха, абур еке куьмекчивал авунва. Ахпа чи хуьруьн жемятдин патахъай квез виридаз еке чухсагъул, агалкьунар квехъ ихьтин кӀвалахра. Квез Аллагьди еке ихьтин кӀвалахар вилик эцигнавай везифаяр абур регьятдиз акъуддай кьилиз амида. Куь вилик фена хьизди чун гуьгъуьнал алайди я, чун вилик физвай чкадал куь гуьгъуьнал алайди я. Куь гьамишанда хьизди чи далудихъ квехъ галаз кӀвалахна хьизди еке ихьтин къачунвай чирвилер авайди я, ихьтин кӀвалахун патахъай. Аллагь рази хьуй лугьузвайди за, къе ихьтин, Аллагьдин ихьтин сив хуьнин вацра дуьшуьш атанатӀани, къе чун инал вири кӀватӀ хьана хьизди куьн атана, чи хуьруьхъ генани ихьтин дережа хъжезва, викӀегьвал хъжезва, чахъ инсанар авай чир жезва, чахъ чӀехи стхаяр авайди, чӀехи бубаяр авайди, гьаким еке тир чухсагъул, чан сагъвал хьурай. Сагъвал, Аллагь рази хьурай. Аллагь хьурай. Сагъвал хьурай. Чнани авуна, са ирид шалвар кӀватӀна, шалвар пул ахпа. Гьамани Надир стхади абур имамдиз заз ягъана, тӀалиба, тиканал чаз сразу атайтир съёмка авуна, ахпа кьве йикъан къене чна кӀватӀна ирид шалвар пул. Гьамани чухсагъул чи главадиз, райондин Нариман Шамсудиновичаз, постоянно поддержка за дя, вилик кьиле авайди чи постоянно. И фонд Инсан лагьайтӀани, им са фонд Инсан туш, им чи глава кьиле аваз, ахпа чунни гьана вири сад хьана ийизвай куьмекар я. Аллагьди кьабулрай генани, чи халкьди гана садакьаярни Рамазан вацра. Амин. Гьа кӀватӀай пулни чна амида, ма крышани дегишарда. Совместно чна амида. И чкаяр восстановить чна вири. Вири хъсан кӀвалахар Аллагьди кьабулрай. Амин. Аллагь рази. Квез къуватар гуй, куь и дуьз ниятар Аллагьди мадни вилик кутурай. Инсанри умуд атӀун тийидайвал. ИкӀ инсанар умудлу жезвайди я, гьукумат авайди, дуьз инсанар авайди, атана гуьгьуьл кьадайди. Гьахьтин умуд куьнени арадал гъизва, фондуни куьмек гузвайбурни ава, ну, Рычал-Садин куьмек гузва, чи инсанрини куьмек гузва, къуни-къуншидини куьмек гузва. Авайвал гьат Инсан фондуни бегьем кӀвалах тухвана эхиримжи йисара. Аферин, баркалла квез, и кӀвалах тешкилнавай. Аферин, баркалла чи инсанриз, куьмек гузвай, квехъ йигъазвай. Йигъуни гъвечӀи месэла туш, ам квехъ йигъана, пул агакьдай чкадал чиз куьмек гузвай вири инсанри. Чухсагъул, аферин, баркалла, Гьасан жи, куьнни атана хъсан кӀвалах я. ИкӀ ятӀани ихьтин берекат артух жеда лагьай гаф я, чӀуру кӀвалахар тӀимил жеда лагьай кӀвалах. Иншаллагь. Аллагь рази хьуй, и инсандиз ихьтин куьмек авунва. Виридаз чпи авунвай манатдини, 5 манатдини, Чпиз Аллагьди сувабар кхьирай, квелай Аллагь рази хьуй. Амин. Квез, куь причина яз ингье инсанриз ихьтин Аллагьди куьмекчивал ракъурнава. Аллагьди кьабулрай гана садакьаяр вирибурун. Вири чалрин пул, вири чалрин. Чатал килигайди я ман чна сборный бертал чун кхьизвайди я ман, гьикӀ вуч кӀантӀа, гьикьван восстановить пул кӀанзаватӀа, гьабур чна рассчитатьна, чна бертал вири чалрин, гьам чна кӀватӀна квез гузва. Администрацияда, Нариман Шамсудинович пата, чи патай куьмек квез сагъ хьурай. Вахтунда хкажна, чкадал ви дарамат адам хъжеда квез ихьтин кӀвалахар восстановить хъжеда. Виридалай кӀанзава куь чан сагъвал я, квез еке къуватар гун я, фикир, мир, куь чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй. Чан сагъ. Куьне и кӀвалах кӀвалерни жеда, гележегда куь глава поддержка я, адан терефдихъ, ада бегьем кӀвалахар ийиз алахънава, алахъзава. Ахпа халкьдин патайни адаз гьуьрмет хьайила, халкь патайни ада къуват ам кутурла, адаз кӀвалахиз регьят жеда. Ада халкьдиз акси кӀвалахар ийидай туш, зун умудлу я. ЦӀийиз хьанвай куь руководителар я хуьруьн, адаз куьмек це, халкьдихъ галаз санал гаф-чӀал авуна, гьам вилик кутура, куь гуьгъуьна аваз, гьам куь регьбер яз, гьам регьбердиз куьне къалур куь кӀвалахар. Имани тешкилна, вуч хьатӀана, и кӀвалахар авун, им гъвечӀи месэлаяр туш. Гьар са зегьмет чӀугвазвай инсандизни чухсагъул, главадиз куьмек гун чи тӀалабун. Чан сагъ хьуй, квелай Аллагь рази хьуй. Гьам гьа цӀай кьуркъуз гьа чи цӀийи совет, зи патав зун авай состояние кьур, кьуд сеферда атана зи состояние хабар кьунатӀа, Аллагьди хуьй ам. Къведайди я, мадни гележегдани ийидайди я, хъсан кӀвалахар артух хьуй, чӀуру кӀвалахар хьайитӀа, гьабур амида, Аллагьди абур гурай, сабур гурай. ВикӀегьвал гурай, сабур гурай. Ахпа чӀехи чна и эхиримжи ихьтин аманид, чна Аллагьди сагъвал гана хьайитӀа хьиз, устӀарза кьурла хьизди, чнани ихьтин контролировать, вири дуьз къведайвал ма, а касдиз ихьтин куьмекчивал ийидайвал. Ахпа жегьилриз эверна хьи са къуз субботник эцигнабур са къван къене иляна, гьабурни вопросарни чна кьилиз акъудда, Аллагьди сагъвал гурай. Чухсагъул. ТӀимил гзаф лугьумир, гьарда вичивай жедайвал ийизвайди я, ам садакьа я, Аллагьди кьабулрай лагьана. Квез ихьтин гележегда хъсан кӀвалахар артух хьуй. Идал и куьтягь хьурай куь тӀарвал, дарвал. Сагъ.